Tikulandireni pano pa wireless ya Times, programu yake Kulinji, lero Lachiwiri pa 23 Juni, mwezi wachikatikati mchaka chimenechi cha 2026. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya. Programu imene timakhala tili pano Lolemba, Lachiwiri komanso Lachitatu kupereka ndithu platform kukambirana nkhani zimene zikukhudza magawo osiyanasiyana a dziko lathu, chitukuko, maphunziro komanso nkhani zosiyanasiyana zachuma, umoyo wa anthu. Ndipo tsiku la lero tabweranso ndi nkhani ina yoti tikambirane imene ikukhudzanso makamaka magawo amaphunziro komanso umoyo wa anthu. Ndiye kwambiri nkhani imene tikukambirana mtsiku la lero, kapena imene tikambirane mtsiku la lero, ndi zionetsero kapena kuti kunyanyala ntchito kumene ogwira ntchito ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology, MUST, akuchita. Ndithu kwambiri nkhani yake ndi kukhudzana ndi kusakhutira ndi malipiro komanso mene akuluakulu ku sukulu imeneyi aganizira zokwezera maphunziro awo, makamaka osati maphunziro koma kukweza malipiro awo. Pandi kukokanakokana ndithu pamene ogwira ntchito akufuna ndithu kuti malipiro awo akwere ndi ndalama yosachepera 60 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, kapena kuti 60. Komano mbali inayi, sukulu inayikanso mulingo wake umene zikuonetsa kuti ogwira ntchitowa sanagwirizane nawo, ndipo amenyetsa nkhwangwa pamwala kuti apitilire ndithu kunyanyala ntchito komanso kuchita zionetsero kudzera mu njira zosiyanasiyana. Ndiye tikhale ndithu ndi Amlonyen Chisi amene ndi woyimirira Staff Union of MUST, komanso a Chindikani Msisya amene akuyimirira MUST Academic Staff Union, komanso tikhale ndi katswiri komanso wolimbikitsa nkhani za maphunziro a Benedicto Kondowe. Ndipo mu studio muno ndili ndi Innocent Mphongolo amenenso ndithu akhale akuyikirapo mulomo pa nkhani imeneyi. Tisanapite ku magawo ena, ndinangolowamo pang'ono, komano Innocent, nkhani imeneyi ndiyoti takhala tikuyitsata kwa masiku tsopano. Ukuiona motani, kapena kufikira lero mwina wayimva motani, kuti mwina tingogawananso ndi Amalawi ziwiri zitatu? Zikomo kwambiri, Bena. I think mwina omvera tiawuze kuti pakadali pano ogwira ntchito ku MUST, amene anthu onse ogwira ntchito yophunzitsa, academic, komanso mwina amene amagwira ntchito zosiyanasiyana kumeneko, amene onsewo akugwirizana chinthu chimodzi kuti ya, ife tifuna malipiro athu akwere afike mwina pa 60, ndiye kuti ndi 60 kwacha pa 100 kwacha ina iliyonse. Koma council imene imayang'anira sukulu imeneyi, mu budget ya 2026 2027 inawuza kuti ife tionjezera malipiro anu ndi kuchoka pakati pa 5 ndi 25, komanso izikhala gradual increment, ndiyoti azapatsa pang'ono pang'ono, pamene iwo amafuna kuti apatse 60. 60 yonso apatse timati ma arrears, ngati ndalama za mbuyo, kuyambira mwezi wa April, ndeti ngati Juni chonchi atati avomera titi tiyamba July, 60 yo ayambe kuwerengera kuti anayamba kuwapatsa mwezi wa April, kufika pamene angazayambe kuwapatsapo. So pakuoneka ngati kuti pamenepo pali kusamvana kuti ya, ife tifuna 60, koma inu mwatiuza kuti mulipatsa between 5 and 25. Aini ake akapanga masamu, akayiwerengera, kumaona ngati kuti ndekuti increment imene angapatse ikhala 10, kuchoka pa 60 kufika pa 10. Ndiye pamenepo pakuoneka kuti pali kusamvana, pali kusagwirizana kuti ya, ife zimenezo sitikutenga. Ndi pamene pakhala ngati no payamba kukokana. Kusamvana kumene, kukokana kokana kumene kukuchitika. So akumachita zinthu zina zimene mwina akhoza kuzifotokozera bwino aini wakeyo. Akunena kuti padakali pano it's not a fully blown strike, koma akumakhala ndithu akupanga zionetsero zoonetsa kuti iwo ndosakhutira ndi mmene zinthu zilili pakadali. Pakadali pano Atiuza ndithu kuti kodi zionetsero zimenezi zikuyenda bwanji, komanso mwina ndalama imene tikuyitchula apa yomwe akufunayi ikuchokera pati. Komanso mwina ndingonenapo kuti Amalawi so mukhale ndi mpata oyikirapo ndemanga kudzera atolankhani athu alawirira kale m'maderamu kufunanso kuyankhula ndi atolankhani amene Amalawi awiri atatu, Blessings Tambala, Imamu Ali komanso Emmanuel Moyo, nawonso ndithu ali m'maderamu kufunanso kuyankhula ndi Amalawi kuti muyikepo mulomo. Komanso pa Facebook, pa tsamba lathu la Times 360 Malawi, pameneponso muthanso kuyikira ndemanga yanu pa nkhani imene tikukambirana pano. Ndi mwina choyambirira timve kaye kuchokera kwa eni ake ogwira ntchito ku sukulu imeneyi ya ukachenjede ya MUST kuti zimenezi zikuyenda motani. Ndiyambe kaye ndi Amlonye Mchisi amenenso akuyimirira Staff Union of MUST, ogwira ntchito ku sukulu imeneyi ya MUST. Achisi, mwadzuka bwanji? Ah, ndadzuka kale, madam. Ndadzukanso bwino. Tifuna tiyambe kaye kumva kuti mwakamba zoti pakadali pano mukuonetsa kusakhutira kwanu kudzera mu njira zosiyanasiyana. Mwina njira zimenezi mukugwiritsa ntchito njira zotani, poti mwati sinafike pa full blown strike ngati mmene anafotokozera Innocent Mphongolo? Ah, zikomo kwambiri. Yes. Choyamba timafuna tikonze pamenepo. Fani mamvesera kuyambirawo chamanena kuti tanyanyala ntchito. So mwina just to put it on record, sitinanyanyale ntchito. Mukugwirabe ntchito? Ah, ah, tikugwirabe ntchito chimodzimodzi imene timagwira ntchito. So panopo chimene chikuchitika choti tinapanga declare dispute. So mukapanga declare dispute, pamakhala ma procedures amene mumasata according to the labor law. So kuti muzafike pa strike, pamakhala ndithu mwazera ndondomeko ziwiri zitatu, so that eventually ngati simugwirizanabe ndi employer wanuyo, mumafika no pa strike. Yeah, so ndimafuna kuti mwina tikonzekaye pamenepo kuti anthu agwirabe ntchito, sananyanyale ntchito. But then now getting to the subject, chimene chikuchitika nchoti anthu agwira ntchito ku MUST tinapempha ujeni management yathu kuti tionjezere malipiro ndi ma percentage okwana 60%. So muzokambirana zathu izi, ma negotiations, pachizungu timati ma negotiations, a management athu anapanga offer kuti iwo akhoza kukwanisa kutipasa 10% using njira imene timati differentiated approach, kuti munthu amene amalandira malipiro ochepa kwambiri azalandira percentage yochulukirapo, munthu amene amalandira malipiro okwererapo azalandira percentage yocheperapo. But still titaona choncho, tinaona kuti percentage imene akutipasa iyoyo ndiyosakwanira, because you know kuti, for example, just inflation kuMalawi panopo is over 30%. Zinthu mashopu muzakwera kwambiri ndithu, mitengo ndiyokwera, ma groceries, just ma basic commodities. And on a daily basis, if you look at my expenditures, ndalama zimene amagwisa ntchito anthu popita ku ntchito, MUST, we are located almost 30 kilometers away from town, so anthu timalawira mamawa ndithu, ikamati ma 5 anthu azuka kale, tukonzeka kupita ku ntchito. Tikamabwera ku ntchito uja ndi madzulo, usiku ndithu, kadakale kuti sungapangenso pena kalikonse. So on average anthu athu ogwira ntchito ku MUST amagwisa ntchito ndalama yosachepera mwina, depending ndi kumalo kumene akukhala, 12,000 kwacha pa tsiku. That is lunch, Joseph, ka lunch ndi transport. Ndefe titakhalabe pasi, tinaona kuti ano ndalama imene yakutipasa management, 10%, sikukwanira ya pa ma demands athu, tikaonanso cost of living imene lili. So that's why we are saying kuti, and chimene chinapangisa choti nkhani iyi tinali tikukambiranabe tisanapange conclusion pa chizungu, koma management yathu iyo inapeza kuti yapanga implement decision, ma negotiations adakali mkati. So zitatero anthu anaonesa mkwiyo ndithu ati, "Ah, no, izi sizoona." And sikoyamba kuchitika choncho. Nthawi zambiri tikamapanga zokambirana, ma negotiations, before we agree pa chinthu chimodzi, management imapeza kuti yapanga implement decision yawo without our consent, ma unions. So this time around, zimene tikupanga zioneserezo, ma demonstration, it's a sign of frustration from anthu ogwira ntchito ku MUST, kuti iwowo amazipereka ndi mtima wawo wonse ndithu zaka zonse izi chiyambireni 2014 mpaka pano. Anthu have been very loyal to the institution, kugwira ntchito molimbikira, koma tikakhala ndi zopempha zathu, management yathu simatimvera ya kuti atipangire zinthu zimene tikufunazo. So I think from last week, that's why maona kuti takhala topanga zionesero, ma demonstration pachizungu, zimene timapanga at our free time, that is during lunch hour. Anthu akumabwera mama akagwiragwira ntchito, basi, pa lunch timasonkhana, timbepo tinyimbo, titani, tivine. It's just a sign kuti yopanga show ma frustrations athu kuti zinthu sizikuyenda yayo pamalo pa ntchitopo. Yeah, so mwina mwachidule ndifotokoza choncho. Chabwino, nde of course mwakambapo za nkhani za inflation, kuti zinthu zakwera mtengo, ma cost so oti anthu ogwira ntchito azipitira ku malo awo ogwira ntchito komwe ndi ku sukuluko tsiku ndi tsiku. Koma ku tikayang'ana difference imene sukulu ikupereka ya 5 to 25%, inu mukuti 60%, mwina masamu ake fuka pali kusiyana kwakukulu kumeneku. Mwakamba kale kuti inflation tikayiyang'ana 30% below. Masamu ake kuti mufike poti ya ifeyo taona kuti zonsezi tili pa 60%, mwina akuchokera pati? Okay, so ndangotchulapo inflation chabe, kuti inflation ili pa over 3%, but we are also looking at ma bills, for example ngati magesi. I'm sure you're aware kuti akwezanso ma tariffs awo posachedwa apapa, but that was by heart, I think by 15% or so, if I'm not mistaken. Madzi so ma tariffs so anakwezanso. If we look at ma rentals, I'm sure you're aware kuti MRA abweresanso msonkho wina okhudzana ndi nyumba za ma landlord, so ma rent so nawo anakwera. Ma landlord ambiri akweza kweza ma rent. When we look at transportation, of course taona papa boma yasesa ndithu, taonako ma reduction, two reductions I think, pa mtengo wa mafuta, asisa mafuta, but still we know kuti the trend imene zimakhalira kuti initially atakweza mafuta, ma transport anakwera kwambiri, and as it is, ma transport aja sanafisidwe yani, mitengo yake idakali yokwera. Okay, so there's also ma issues you are looking at, the anthu ali ndi ana school, ma school fees so anakweraso. So if you factor in zinthu zonsezo, ndikuona kandalama kamene munthu akulandira pamwezi, upeza kuti sikakwanira ndithu. If, and also if you look at the living index, I think ya Blantyre amapanga anzathu ama publication just recently, I think they had released ma publication, Blantyre is the most expensive city. I think on a monthly basis, just ma foodstuffs and the like, munthu amayenera kuti at least agwiritse ntchito osachepera 800 something thousand on a monthly basis. That is just ma foodstuffs, so not looking at ma costs ena amene ndanena apapa ngati transport, ma fees ana and the like. So ife tinayang'ana zinthu zonsezo kuona kuti, and also important, sinatchulepo za devaluation. Okay, I think I had forgotten this. Kwacha yathu yakhala ikupa mphamvu pakati apapa, and if you calculate cumulatively, I think for the past 3 or 4 years, you see kuti the kwacha, I think, yapanga devalue close to 300%. Yeah, so mukapanga factors zinthu zonsezo, you see kuti justification yathu ilipo ndithu kuti tipange demand kuti malipiro athu akwezedwe ndi 60%. And actually, if you look critically, anthu akunenanso kuti mwina even 50% is not even enough. Chabwino. Yeah, so I think, yes, that's what ndinonjezereko. Chabwino, ndathokoza Achisi. Timvenso kwa Msisya, Chindikani Msisya, kuyimira ndithu Academic Staff Union. Nkhani imeneyi, tikayang'ana mmene afotokozera Achisi kuti mukufuna 60% increment, malipiro akwere ndi 60%, university mukawerengera ikupereka offer yawo ndi average ya 10%. Mwina zinthu zimatha nkukambirana. Inuyo mukaona, mukumaona kuti mwina zitakhala kuti zavutisisa, mwina average kapena minimum percentage imene munganene kuti, okay, chabwino, iwo akufuna 10, ife tikufuna 60, komano mwina zitakhala kuti zavuta, kuti ifeyo tisiye zomwe tikupangazi zoonetsa kusakhutira kwathu, mwina titayimira chapa nkuyima pati? Is there that room for discussion? Zikomo kwambiri, madam. I think pafunso limene mafunsayo, ndinene kuti we cannot counter offer ourselves. Ife chimene tikupanga demand and 60% and not less. In fact, 60% iyo tapanga kale consider ndi mmene university ikuyendera, nkhani za chuma and the like. That's why tapanga arrive pa 60%. Otherwise, maximum would have been 100%. So 60% iyo sikuti tikusisaso, ayi. We can't counter offer ourselves, and in fact it's not in our plan kuti tipange lower imeneyi. Yes, so that is what is happening. And in fact, anzangawa amlonyeni anatchulapo, anafotokozerapo pa nkhani ya kunyanya, kusiti kunyanyala kugwira ntchito. Ndizoona, komano tikugwira ntchito monyinyirika, tikugwira ntchito mopsinjika kwambiri, chifukwa ma salaries athu ali very low. And in fact, university would have loved kuti mwina atatipasa 10 percent ngati mmene aneneramo, komano 10% iyo nayonso, kunena chilungamo, achita kungokankhidwirako. Komano mbudget ya 2026 2027 sanatupaseko increment ina iliyonse, sanapangemo incorporate any increment, which means 10% nayonso tangowakankhiramo. Ndipo it looks like pena management yathu ikumamvesesa mavuto athu, pena sikumamvesesa. We don't know kuti makamaka ali pati penipeni tikamayankhulana nawo, because they seem kuti ali ndi ma statement oonesa ngati kuti they understand ndithu, koma pena zikumawaonesa ngati kuti they don't really understand zimene zikuchitika ndi ifeyo ku MUST. Ma salaries athu aku MUST ali very low. Let me put it on record: pamene enafe tikujoina MUST chama 2018 2019, ma salaries a MUST anali pamwamba pa ma universities onse ku Malawi kunoko, chifukwa cha location zimene zinachitika, chifukwa cha location ya MUST. Anthu akugwira ntchito ku MUST makhala ku Blantyre, choti ku MUST kujako ma nyumba kulibe, ndiye timachokera kuko. Anazipanga consider zonse zija, ma salaries anali bwino. Koma panopa I can say ineyo kuti ma salaries a MUST are lowest on all the six universities, public universities. Amene tikulandira malipiro ochepa kwambiri ndifeyo a MUST, and MUST has lost its competitive edge. And chimene chikuchitika panopa ndichonena kuti ogwira ntchito akumachoka ku MUST kumapita kukajoina ma university ena kapena kulakalaka, pamene mbuyo musizinali choncho. Anthu amafunisisa ndithu atachoka mwina ku MUBAS kuja, inali pole nthawi imene kuti akajoine ku MUST, because it was really competitive, imatengera ma welfare anthu awo, considering kuti ali mmene akukhalira and the like. Komano MUST has lost that chifukwa choti sakhala ndi interest kapena chidwi kuti akweze ma salaries ogwira ntchito. Kuchokera nthawi imene kufika panopa, ma universities ena akhala akupanga adjust in terms of ma increment. A MUST akhala akukakamira kwambiri, makamaka akati apange ndekuti ndi pa ka 10% kapena zero, ngati like mmene ndaneneramo kuti chaka ichi chisanayikemo or ina iliyonse. Ndiye ma universities ena aja atipitirira, ali pamwamba. Komano that's not the sole reason why we want to show our frustration. Komano kunene chilungamo, tikuphinjika chifukwa ndalamayo panopa yachepa kwambiri. Mtengere chitsanzo cha mafuta, mmene akwerera mafuta kuchokera 2025 kufika panopa, akwera ndi almost 200%, and that is just an example of zinthu zimene zikumatipangisa kuti salary yathu isaoneke ngati kuti ndi uchete. Ndiye 10% imene akunena kuti akutipanga offer, it is almost meaningless if we try to evaluate it alongside ndi cost of living imene zinthu zakwerera. Chabwino, ndathokoza kwambiri, Msisya. Innocent, ukuoneka kuti ufuna uyikirepo mulomo. Tamva ndithu kuchokera kumbali yawo. We have a clear picture now. Mwina pa zomwe zakambidwazi ungatipo chani? Mwina zimene akamba, afotokoza zinthu zingapo. Akambako apanga factor in mwina amene chuma cha dziko lino chikuyendera, ayang'anako zinthu zimenezo. Ayang'anakonso mwina kumene MUST ikuchokera, mwina location ndi zina zambiri. Ine mwina interest yanga ndi iliponena kuti mwina atafotokoza, atifotokozera kuti padakali pano mene ikupangira perform MUST, not in terms of academics, mwina tisayang'ane mbali ya academics, kwa mwina nkhani yokhudzana mwina ndi zachuma. I think oyambirira aja anafotokozapo kuti aya tikudziwa mmene zikuyendera zachuma. Kwa pakadali pano pa ma university, I think akumapatsidwa amwayi onena kuti akhoza kuona kuti apanga bwanji kuti nawonso azitha kupezako mwina ndalama pawokha. Akuona ngati MUST ikupanga zokwanira? Are they doing enough kuti maybe they can justify their demand for 60%, kuti akhozadi kuipeza 60% imene? Number one. Number two, fotokoza kale kunena kuti MUST inali institution imene imalipira bwino and anthu ambiri idi anachoka. Ena amachoka ka nthawi imene ili Chanco, amachoka ku a Poly kumapita ku MUST kuja kuti zawo zikuyenda bwinobwino. Are they calling for that increment just because kuti mwina enawo awapeza, kapena adi akufira kuti di iwowo akuphinjika? Mwina atapanga explain zinthu ziwiri zimenezi kuti mwina Amalawi amvetsetse. Chabwino, ndi poti mafunso afunsidwa kale, ndisanapite kwa Akondowe, musanayiwale Amulonyeni ndi Amsisya, mwina tingoyamba ndi amene Achisi, mutipo chani pa nkhani imeneyi? Tinene kuti ndi kuphinjika kokhakokhako, kapena nkhani inanso ndiyoti iyayi, tikudziwa kuti university can do better than what they are offering us? Zikomo kwambiri. I think we all know kuti MUST is a government institution, yeah? And we are subvented by BOMA. Yeah, so in terms of performance institution, the overall picture that we have is the institution ikuchita bwino. It's of course the economy is not okay for everyone, okay? So ikupanga struggle mwina ndi mwina, but overall picture imene ilipo is that MUST ikuchita bwino ndithu, is able to sustain itself. I think in terms of funding, of course, BOMA, we are aware kuti inapanga reduce ma inamenya ma cuts apo ndi apo, I think not only to MUST but all, I think, government institutions or universities in this case, ma public universities. But I think we also know with the MUST, the university also go in terms of ma grants, ma research, awinapo ndithu ma grants angapo and ma research angapo. So I'm looking at the issue of generate income kuti can it sustain demand yathu ya 60% imene tikupempha. So what we are saying as the unions is saying, yeah, MUST, I think, is capable of implementing increment imene tikufuna. But also ndinene apapa, I should also put it on record kuti it's a negotiation, the negotiation, okay? Ngati munandimva koyambira kuti ananena kuti tili mkatikati mwazokambirana, management inapeza kuti yapanga implement isanapange conclude. So what we are saying is we are still open for negotiation, so kuti nkhani itaitsekeratu. And to that effect, I think anatilembera memo auchena council, university council, kuti amva ndithu madandaulo athu kuti zinthu sizikuyenda, igwirizana nazo, and ngati takonzeka tikumane pa meeting ya this Friday imene pa 26. So yeah, I think mwachidule ndikhozoyankha choncho funso yambira. Funso lina ilo mwina anzanga Amsisha panga chipini. Amsisya, mwina musana ikirepo ndemanga, ndiwonjezereso apa kuti tikukamba za 60. Tikayang'ana ngakhale boma, malipiro amene inakwezera ma civil servants inali pa 20, mukufuna 60. Mukayiyang'ana ofesi yanu, chifukwa MUST ndi ofesi yanu, 60% tikuyikamba apa pa isiya mwezi umodzi, it means kuti university ikuyenera ipange sustain malipiro amenewo. Ndiye kuti wage bill yakwera. Akayamba kulipira 60% pano ndi performance imene mumayiona, sitikudziwa ngati mmakhala ni mwayiona ma financials, mukuona kuti Chinthuchi chikhalepobe ndikumalipira aliyense kumukwezera 60% kupita chitsogolo? Alright, zikomo kwambiri. Chimene ndinganene ndichoti I'm thoroughly convinced kuti MUST ili ndikuthekera kopanga meet our 60% demand. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti sikuti ndalama yonseyo MUST iyitenge payokha ngati MUST. Remember kuti tonsefe ogwira ntchito ma public university tikulipiridwa ndi boma, ma salary athu amachoka ku boma, komano pamakhala zowonjezera ngati zimene tikunena ma increment and the like, zimene ma institutions pawokha atha kupanga intervene and the like. So they have got a full spectrum ndithu kuti aone kuti apanga bwanji kuti atiwonjezere ma salary in terms of kuyankhulana ndi kuboma, and in fact our employer, by the way, is University Council, so they have capacity to navigate situation kuti aone kuti apanga bwanji. Kuthekera ndithu kulipo. Komanso tikakamba za university, quality of education ku university, tikutanthauza kunena kuti ogwira ntchito ku university ko akhale kuti ali ndi ma conditions awo abwino owayenereza kuti iwo atha kupanga deliver. Otherwise, chipanda kuwapanga take care ma issues ngati awawa, ndekuti university yo sikhalapo yolongosoka, chifukwa ngati mmene ndanenera kale, panopa tikuchili mkati mochonga mayeso a ana lomwe liso la ana, koma tikugwira ntchito choncho monyinyirika, mokhumudwa, mopsinjika ndi ma financial issues. Pamenepo zingayende ngati in terms of quality education? Sizingatheke. Nde whether it is in their mind kuti mwina alibe kuthekera and the like, koma they have to do necessary steps kuti mpaka ndithu malipiro akwere, ma conditions akhale bwino. Ndakuwuzani kale kuti MUST iyi ili kutali ndithu, si ili kutali ndi komwe timakhala ku Blantyre. Chabwino. Timapita ku Amsisa, ndakumvani ndi amulonyeni mukukamba za boma. Boma, tikudziwa kuti boma lakhala likunena kuti chuma chikuvuta, ngakhale bajeti yathu tikudziwanso kuti ndiyosakwanira. Boma linakambapo kuti yayi, kuli ka percentage kena kamene tikuyenera kuti tibwereke, komanso ku dziko kuno ngakhale ku mayiko akunja. So tikamayang'ana boma kuti litithandizire kumbali imene mwafotokozanso nokha kuti ngakhale boma lachepetsa ndalama zimene zimapita ku mayunivesity, ndibwerere ku funsono ya Innocent kuti kupatula boma, ngati sukulu, mwina chilipo china chomwe chikuchitika kufuna kuonetsetsa kuti sukulu ikupanga ndalama payokha ndikuthandizira pamenepo, tikayika bomayi pambali, fuka boma linanena kale kuti likukumana ndi mavuto azachuma? Limene ndiyankhe ineyo kapena likubwera kwa ine? E, mutha kuyankha inuyo kapena ndaliponya kwa nonse, yes. Okay, kwa tonse, alright. Kwa ineyo, tili ndi amene amayang'ana za ma finances, timati a director of finance, ndi amene would be better placed kuti ayankhe zimene zizi bwinobwino. Komano ine mukuyankha kwanga, ndiyankhe malingana ndi udindo. As I said poyamba paja, ndi udindo wawo ndithu kuonesesa kuti if you want this institution MUST kuti ikhale institution ya quality standard, ya quality education, yoti maphunziro ake akuyenda bwino, tikuyenera tionesese kuti ma conditions ama members of staff akhale bwino ndithu, otherwise sitipanga deliver. In terms of capacity ya university MUST kuti can it meet the 60% increment, iyi funso yankho lake ndiyoti eya. That's why as unions titakhala pansi tinaona kuti ikhale 60%. Tikuziwa ndithu it will be difficult kuti tinene ngati apapa kuti tikuona kuti tikasuzumira kuli chakuti kapena kuli chakuti, it will be difficult. Komano chimene ndinganene apapa ndichonena kuti kuthekera ndithu kulipo, komanso ndi udindo wawo to make sure kuti zitheke. Mwatchulaponso boma kuti boma likuphinjika, boma nalonso ndi udindo wawo. Kumbuyomo maphunziro ankatengedwa serious ndi boma. Koma boma limene likhalenso serious ndi maphunziro. Zimene zikuchitika panopa zikuona ngati kuti ma priorities a government ali kwina. Komano tikakamba nkhani ya ndalama, ndalamazo mboma even zilimonso kuti zitha kuthandiza kuti maphunziro asagwe pansi chifukwa cha ma excuses oti sitingawapase ma conditions abwino ophunzitsa. Zimenezozo ndi zomwe ndingayankhe ineyo, ndipo ndikuyankha izizi m'malo mwa ma unions athu aku MUST, kuti ifeyo titakhala pansi tikumakambirana funso mafunso ndithu tikumakambirana kangapo konse, komano yankho limene tikumabwera nalo ndiyoti MUST ndikuthekera, kuthekera kulipo. Ineyo ngati atola nkhani mutha kufufuzaso panokha, mutha kuona kuti actually MUST is just paying a blind eye. That's why, chifukwa chokhala negligent chonchi, that's why sanatiyikiremo increment ina iliyonse. Chaka chinochi, koma tachita kwakankhirako kuti ayambe kutipanga consider, kuti ayambe kutiikiramo zina ndi zina. Chabwino. Ziko. Ndipite kwa Benedicto Kondowe. Mr Kondowe, mwayitsatira nkhaniyi. Ndemanga yanu ndi otani kuchokera kumene tayambira, zomwe zakambidwa, komanso tikamaona tikukamba pa nkhani ya maphunziro ana, kuwinaku kulinso ophunzira amene nkhani ngati izizi zimawakhudzanso, chifukwa ngati ogwira ntchito akunyinyirika kapena sakukhutira ndi ma conditions yawo, kwinakunso ndiye kuti ku mbali ya ophunzira zikuwakhudzanso? Zikomo kwambiri. Poyamba ndisindike kunena kuti nkhawa zimene anzathu aku MUST akunena ndi nkhawa zomveka ndithu, malingana ndi mmene zinthu zilili. Mkwiyo wawo ndi womveka, komabe ndi nkhani imene ikhuza gawo la chuma. Ndimafuna ndinene kuti afotokoza bwino kunena kuti MUST imalandira chithandizo kuchokera ku boma as a subvented institution. Mukayang'ana budget ya 2026-2027, muona kuti allocation ya wages and salaries ikwera ndi pafupifupi 288 billion, kuchoka pa mulingo wa 1.6 trillion kufika pa 1.9 trillion, kuti at least boma lipange ku accommodate ka salary adjustment and priority recruitments. Ndi chifukwa chake mwina munakhuza konso kunena kuti mbomamo pali ka percentage kamene kanakwezedwa. So ndalama zolipirira ma wages and salaries ndi zimene zili. Komanso tonse tikudziwa kunena kuti budget mwathu 2026-2027 muli kale deficit imene kupitirira 2 trillion, yonena kuti boma likuyenera liyang'ane kaya abwereka kaya ndi chani, kuti ndalama zimenezo ziveke mogwirizana ndi budget yake. So mukayang'ana zonsezo, komanso kukwera kwa zinthu kumene afotokoza kale, misonkho ya nyumba, mafuta ngakhale asikako, kukwera kwa zinthu zikumveka ndithu. Koma nkhani pamene ikubwera ndiponena kuti kodi ngati kubomako amene akupanga subvent ali ndi kuthekera kunena kuti atha kuwonjezera ndalama zina pa zimene ogwira ntchito ku MUST akufuna? Ngati boma silingathe, kodi MUST payokha ili ndikuthekera kunena kuti apitirire kufika pa mlingo umene ukufunikirawo? Ndi nkhani imene anthu okhuzidwa akuyenera kukambirana, akuyenera agwirizane kuzera mukukambirana. Koma mukuona kwathu, ngakhale tikumvetsetsa kuti zinthu zakwera, osati ku MUST kokha, ngakhale ma universities ena komanso Amalawi ena tonse tikudandaula, zikumveka ndithu. Koma ma salaries sikuti amangokwezedwa kamodzi ndikuyimira pomwepo. Mukakweza ndi 10 kwacha, ndiye kuti mukuyenera muyende nayi 10 kwacha ija mpaka mwina kutha kwa chaka kapena kupitiriza. So sustainability ndi nkhani yofunika kwambiri pamene mbali ziwirizo, management komanso ogwira ntchito, akukambirana, chifukwa kukweza kwa 60%, sindikukhulupirira kuti MUST, ngakhale kuti sindine wogwira ntchito amene ndikuyang'ana zachuma, kuti angayipange sustain 60% increment. I'm not so sure. My own view ndiyonena kuti 60% ndi across the board. Ngati mamvesesa bwino, mukweza 60% because the additional income that the MUST is generating, I'm not so sure whether MUST will have the capacity to sustain 60% that they are demanding. I'm happy kunena kuti, I don't know whether it's Mr. Mlonyeni or Mr. Chisi, anafotokozapo kunena kuti they are open to discussion, but their fear from their presentation ndiyonena kuti pamene zokambirana zinali Tonsefe are open to discussion. Actually, the both unions have written the management. Yes, but their fear was kuti ali mukukambirana kunapezeka kuti zokambirana zisanafike kumapeto, management yapanga kale. Ndi vuto limodzi limene ena afe takhala tikunena kunena kuti Nthawi imene ogwira ntchito komanso olemba ntchito akukambirana, aonesese kuti zokambirana zifike pamapeto asanayambe kupanga zisankho, chifukwa zimenezi ndi zimene nthawi zina zimapitisa pasogolo mkwiyo, chifukwa kukambirana kukuyenera kukhala kwa genuine. Ndiye mfundo imene tikunena ndiyonena inde, zimene akudandaula ndizomveka, koma mwina economy komanso mwina capacity ya MUST kuti apange sustain throughout 60% may be problematic. So our view is that the management and the ogwira ntchito apange engage in honest terms, and they should be able to provide information management. What is the capacity of the university apart from the subvention imene ichokera kuboma? So that mbali inayo should be able to appreciate kunena kuti capacity ya university yathu, the true capacity ndi iyi. I think maybe 60% is attainable or 60% is not attainable. If 60% is not attainable, what will be attainable? Will it be the same that they are offering? Will it be 30%? Will it be 40%? So that kind of discussion is what ifeyo as outsiders tikufuna tipange encourage both parties, because if it is not done, zikhuza mwanena kale ana skulu komanso overall performance, chifukwa ngati aphunzitsi sakulimbikira, ndiye kuti ngakhale reputation ya MUST imene yakhazikika mdziko iwo pansi. Ndi ana skulu amene atasafarenso kwambiri. Ndathokoza kwambiri, Akondowe. Timvenso kuchokera kwa Malawi amene akhala akutsatira programu yathu lero ndi nkhani imene tikukambirana pa. Mphatso Mbang'ombe ali kudowa. Ndikupatse kuti uyankhulenso ndi Amalawi ena. Zikomo kwambiri, Benadeta. Pano ndili ndi Malawi mmodzi amene afuna ayikire ndemanga pa nkhaniyi. Choyambirira, akulu, dzina lanu? Ine ndi Charles Gawani. Nkhani ndayimva bwino ndithu. Koyambirira ndithokoze a Academic Union ya MUST kuti akupitirirabe kugwira ntchito ndipo zokambirana zikupitirirabe. Ndi ufulu ndithu olembedwa ntchito kukakamiza olemba ntchito kuti aonjezere malipiro kapena akonze ntchito kapena ma conditions ogwirira ntchito. Chimene ndingapemphe mwina ku union ndiyoti pakakhala zokambirana kapena mukufuna china chake, timayembekezera zinthu zitatu: kukanidwa kapena kuvomerezedwa kapena kukumana pakati, ngati mmene anafunsira Bernadette. Pena pake anafunsa bwino kwambiri kuti kodi mungayime pati between 30 and 60, imene pachizungu yatimati win-win kapena third alternative. Tiyang'anirenso mbali imene tikamachita demand this right to a better salary. Mwina ndilekere pamene, Mphatso. Zikomo kwambiri. Chabwino, mmenemo ndimene ndachezera ndi munthu amene ndinampeza kuno kudowa. Mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri, Mphatso. Tilowereno kwa Emmanuel Moyo ku Karonga kutinso timve maganizo a Malawi ku Karonga. Pano ndi ndi Malawi mmodzi. Hello? Ndikukumva ndithu, Emmanuel. Pano ndi Malawi mmodzi. Choyamba tidziweni dzina. Ine ndi Simeon Ng'oma uno ku Karonga. Ogwira ntchito ku MUST akumenyera ntchito pofuna kuti awonjezere malipiro awo ndi 60%. Kodi zimenezi ndi zoyenera? Mmene iwo akuonera zikuonesa kuti ndizoyenera kutengera ndi ma condition awo mmene afotokozera muja. Komano tikatiyang'ane ndi chuma cha dziko lathu mmene chikuyendera, ndikuona kuti pena pake afulumira. Chofunika ndi kukhala pasi, kukambirana bwinobwino, kuona kuti tikuthandizana motani, chifukwa tikakhala kuti tikunyanyala ntchito, ndi mmene afotokozera kale kuti zimasokoneza zinthu ndi zina ndi zina. Nde chofunika imakhala kuti kungokambirana mmene afotokozera anzanga, kuona kuti pamakhala zinthu zingapo zimene munthu akakhala kuti mufuna china chake mumayembekezera eyetu. Umu ndimene ndachezera ndi Malawi mmodzi kuno ku Karonga. Ndathokoza kwambiri, Emmanuel. Tipitenso kwa Imamu Wali amenenso naye ali pa laini kufunanso kucheza ndi Amalawi. Zikomo kwambiri, Bena. Apadi ndili ndi Malawi mmodzi kuno kudedza. Choyamba, tikudziweni dzina lija. Ine ndi Matthews Dyson, padedza boma. Chabwino, a Dyson, nkhani itu mwayitsata bwinobwino mmene ikukambidwa pa wireless. Ogwira ntchito komanso akunyanyala ntchito koma akufuna kuti aonjezedwe malipiro awo pa 60 kwacha ndi pa 100 kwacha ina iliyonse. Mwina kodi inu zimenezi m'maganizo mwanu mukuziona bwanji? Nzotheka? Ine ndikuona kuti ndizotheka, kuti moyo ndimene ukulimbira pa Malawi pano, 60% ndiyochepa kwambiri kutengera ndi mmene moyo ulili, chifukwa anthu onse amene amaphunzira amadutsa m'manja mwa aphunzitsi. Koma nawe kuti muone akatulutsa zotsatira zawo, upite wagwira ntchito, amalandira ndalama zochuluka kusiya aphunzitsi. Chitsanzo ndikhoza kupereka kuti Malawi kuti asamayende bwino, ndikagulu kena kamene kamatipangira malamulo kuno ku Malawi ku parliament, amalandira ndalama zochuluka. Panali phungu ina ake amene amayimirira anthu, Anthony Masamba, amanena kuti ifeyo timatuluka ndi zochuluka kwambiri, nafunika tipange reduce salary yathu kuti mwina ndalama zinazo zikalowe magawo ena. Ndiye magawo amene ajawo akadakhala kuti akulowa ku MUST, komanso ngakhale ena aliyonse kugwira ntchito za boma. Maganizo anga ndi amenewo. Mwina mbali zonse zimene zikukhudzidwa pa nkhani imeneyi zitakhala zoti mwina zakulirana mtima, nkumakhala zoti nkhani nkuvuta kuti ayipange resolve, mwina mukuona ngati angatani kuti mbali zonsezi ziwombane mitu komanso nkupanga chimodzi kuti Mmalawi amene akuphunzira, mwana wa sukulu, apindule? Ine ndikuona ngati kuti one, a MUST amene amayang'anira umoyo wa anthu ophunzira afunika amvesese kwambiri. Fa 10% jamanena jayi kuchepa kwambiri ndi moyo umene ukudulira, chifukwa muona aziphunzitsa chakuti amuzeko Blantyre kuti akapite ku MUST amayuza ndalama zochuluka pa tsiku. Nde nangofunika boma komanso akuluakulu aku MUST atamvetsesana, mwina kuchoka pa 50 po kapena pa 60 kufika mwina 45%, kuti bolako moyo wa munthu ogwira ntchito ukhale kofewa. Chabwino, funso limodzi lomaliza. Inu mutakhala wa ku MUST, mukhoza kuipanga bwanji nkhani imeneyi? Komanso mutakhala ngati mmodzi wa odandaula, mukhoza kuipanga resolve bwanji nkhani imeneyi? Ineyo ndizakhala mmodzi wa ku MUST, ndikhoza kuyang'ana kuti kodi moyo ukulimba mwa mtundu wanji, ndipo tikambirane ndi odandaulayo kuti apapa ngakhale moyo ukulimba, koma tichoke apa tifike apa. Inenso komanso kumbali ina ndidakhala mmodzi wodandaula kuti ndikudandaula kuti andiyenjezere malipiro, koma 10% ija anena ija ndiye ndiyochepa kwambiri. Unafunika atasuntha mwina kufika 40 kapena 30, chifukwa 25 ija akunenayi tikapanga convert times kupeza kuti ikukwana 10%. Fayoni padabweranso msonkho waukulu umene akawupanga ku salary, ndalama chanso ikumabweranso kuboma komweko. Tikumbutsenso ni dzina liji. Ine ndi Matthews Dyson, pano pa Padedza boma. Zikomo kwambiri. Zikomo. Bena, mmene ndi mmene ndachezera ndi Malawi kuno kudedza. Ndathokoza kwambiri, Imamu, ukhale ndi tsiku lopambana. Innocent, ndisanaponyeso kwa makosanawa kuti amalizepo mwina kwa mphindi imodzinso pa zomwe zakambidwazi, utha kukhala ndi ndemanga. Mwina ndinene kuti nkhani yokhudza malipiro, I think pakadali pano ndi nkhani yovuta kwambiri, ikuvuta magawo osiyanasiyana. Mwina awa alimba mtima, abwera poyera. Ena mwina adakali mokambirana, amene akukambirana, ena anangoyimika manja. I think tikudutsa nyengo yovuta nkhani yokhudza chuma kuno ku Malawi. Boma likumabwera nkuvomereza kuti aya, Malawi akuvutika, akuphinjika, komano mwina Malawi akumadzaona ngati kuti boma silikuchita zokwanira, kunena kuti lipereke zokhumba zawo, lipereke zosowa zawo. Chabwino. Makamaka ku nkhani yokhudza malipiro, anthu akumapanga masamu ooneka kuti mwina value ya ndalama imene anthu akulandira pakadali pano, it's eroded maybe 200 or 300%. Mphamvu zake zatha, yafafanizika. Anthu akukhala moyo okhala ngati wapendapenda. So mwina payambe kuoneka tsopano kuti boma komanso mwina anthu ena amene kaya amathandizira zinthu ngati zimenezi ayamba kuyenda ma step opita towards kuyamba kuwapatsa Amalawi chiyembekezo, komanso kuwapatsa Amalawi kulimbika mtima kunena kuti akhoza kubwereranso ku zinthu nkuyamba kuyenda bwino, chifukwa pamene pakumakhala vuto mponena kuti nthawi imene ukuona anthu akuona kuti salary yanga khala ngati yachepa, ukumadzamvanso kuti pabwera msonkho wakuti. Nthawi imene ukuona ngati salary yanga yachepa, chakuti chakutinso chakwera. Zinthu ngati zimene zikupangitsa anthu mwina kuti adzikhala ndi mantha ena ndi ena. So ndi ntchito ya boma, makamaka kwa anthu ogwira ma institutions a boma ngati MUST, kuti mwina libwere liwapatse chilimbikitso, liwapatse chiyembekezo, komanso adzimvana. I think nkhani yonseyi yavuta ponena kuti management proceeded mwina akupanga decision pamene panali zokambirana kuti aba ife tanena mwina mutenga 10% yokhayi, mwina osafuna kumva mbali nayo. At least anthu atakambirana ndikugwirizana kuti ifeyo mwina timaganiza tifika apa, tikafika apa tipanga motere, rather than kuwatenga anthu aja mwina ngati osafunikira, osafuna kumva voice yawo. Zimenezo ndi zimene zikubweretsa mavuto. Anthu ena akuvutika, koma chifukwa akumamvana ndi management yawo, akupanga proceed moyo kupitirira. So management ya MUST, I think, ipange Zanena kuti has been disconnected. Amulonyeni Chisi, mulipo? Yeah, ndilipo. Okay, Yeah, chabwino. yeah. I was connected back after a minute or so. Yeah. Sure. Ndithu ndithu. Yeah, so in conclusion, chimene tinganene njoti nkhani iyi ikupitirira, and I think this time around we are willing to go as far as much kuti mpaka na madando athu amveke ndithu from madando athu amveke ndithu from management. Koma like anena Kondowe, I think it's a negotiation, so it's give and take, koma ma take yake akhale a reasonable. Chabwino. Okay, kuti tikaona kuti pa table pali chani, it should be a reasonable offer ndithu, because zambiri zakambidwa kale, mmene economy yathu ilili, they don't need to go back. Sizili bwino pa ground. MUST is a special case. Timagwira ntchito kutali, we travel long distances on daily basis, timaonanga ndalama zambiri daily, so ofunika anthu athu antchito ndithu apangidwe cushion with a reasonable increment yati at least mavuto sangathere tonse pakamodzi, but Chabwino. tichepeseko mavuto so that moyo ufeweko pang'ono. Chabwino. So I think that's what I can propose ndithu ndithu. Achindikani Msisya, mumalize motani? Zikomo kwambiri. Ineyo panga omaliza ndionena kuti university yathu ya MUST ili ndi kuthekera kochitapo kanthu pa zimene tikupanga demand, pa zimene tikupempha, chifukwa chonena kuti in fact tikati tione bwinobwino, ngati ife ogwira ntchito ku university imeneyi, tikuona kuti ndithu ma resources pena ndi pena kumaoneka oti university yathu can go and help on our requests. Tikayang'aniranso ma university anzathu mmene uh, akuyendera kuchokera pambuyo pamene ndanenera kale mpaka na pano achipitirira ma conditions and the like, ndichifukwa chonena kuti they have been keeping the welfare of their members of staff at their heart. Akhala akuakwezera malipiro bwinobwino. Chaka chomwe chino tikunena pano, ena apasidwa mwina ma 30%, enanso tikuvesedwa kuti ikugunda ma 40% and the like. MUST inatipasa ifeyo zero ndithu, kuti isatipasa increment ina iliyonse. Zimenezo ndizodabwisa. Komanso ngati mmene tanenera kale kuti anangotembera kalata kuti tikupasani percent average tisanamalize zokambirana zathu, that was so frustrating and zinaonesa kuti university does not have faith, I mean, it does not discuss with faith tikamakambirana ma negotiation. Ndeti ndi meeting pa 26 imene kumene tikapitirize zokambirana zathu ndi university council. Atiyitana ku meeting, tikaona kuti kumeko tikakambirana zotani, koma ife as it stands panopa tikufuna 60% increment. Chabwino. Akondowe, mwa mphindi imodzi, mmalize motani? Kwinaku tikukamba za ophunzira amene china chilichonse chimene chikamachitika chimakhalanso kuti nawonso ndi kuti punishment akulandira nawo limodzi. Mmalize motani? Imene kuti nkhawa za ma lectures zomveka, akuyenera akhale ndi malipiro abwino, komano economy imene ilili, boma silingakwanitse 60% imene ikufunika, chifukwa kuti boma likweze sikhuza MUST yokhayi, ndiye kuti ikhuzanso ma universities ena. Ngati boma silingathe, tikukhulupirira kunena kuti MUST payokha kuzera mu ma research grant angathe kukwanitsa kukweza 60% ndi kumapitiriza kupereka. Pachifukwa chimenechi ndikoyenerera kuti management ndi ogwira ntchito akambirane moona mtima, kuwuzana zenizeni kuti pakhale kumvetsesana, chifukwa kumvetsesana kumeneku kukakanika, maphunziro ku MUST asokonekera, ana ndi amene atasafari kwambiri, chifukwa chonena kuti nthawi zambiri kukokana kumeneku kamachitika, ana ndi amene amakhala wosafara. Ndiye tipemphe management kuti chonde, amene muli ndi zokambirana zimene zikubwera msogolomo, muonesese kuti mukambirana moona mtima, kumauzana chilungamo, kuti pakhale kumvetsesana pakati pa management komanso wogwira ntchito ku MUST. Ndathokoza kwambiri, Akondowe. Innocent, nkhani yakula kuti pakhale kumvetsesana, kukambirana. In 30 seconds, timalize motani? Pakhale kumvetsetsana, kukambirana. I think amene atavutike pa zonsezi, it's a third party, ma students. So kukambirana ndi kumvetsetsana ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti zithandize maphunziro opita patsogolo. Zikomo kwambiri. Timalizenso motero programu yathu ya Kulinji tsiku la lero Lachiwiri, limene timakambirana ndithu pa za kuyimitsana kapena kukokanakokana komwe kuchitika ku sukulu ya ukachenjede ya MUST, pamene ogwira ntchito akufuna ndithu kuti malipiro awo akwezedwe ndi 60%, kwina ku management ikuti mwina ingoyang'ana pakati pa 5 ndi 25. Ndithokoze Amulonyeni Chisi amene amayimira staff union ya MUST, komanso Achindikani Msisya amene amayimira Academic Staff Union ku MUST, ndi katswiri pa nkhani za maphunziro komanso amene amalimbikitsa ntchito za maphunziro a Benedicto Kondowe. Innocent Mphongolonso anali mu studio muno, komanso osayiwala atolankhani athu Mphatso Mbang'ombe, Imamu Wali komanso Emmanuel Moyo amene anacheza ndi Amalawi. Koposakosa tithokozeni Amalawi amene mumamvesera ndithu, komanso Chisomo Khasu amene anali pamakina kuonetsetsa kuti tikumveka bwino lomwe kunjako. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya, ndikupempheni kuti mupitirize kumvera mapulogalamu athu pano pa Times Radio, pamene ndithu zitsatire ndi nkhani. Kulinji ikupizeninso mawa kuyambira nthawi ngati yomwe ija. Amalawi, kulinjino, kulinji, kulinji, kumapenya, kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kuMzuzu, Mwanyeto, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwati akoti akuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Kulinji, kulinji, nanga osolola latest yaodija, chitukuko chiyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuti chani? Kumporo, pakati, kulinji, mwera, nanga kwanuko kulinji? Kuti kuboma, ku State House, kulinji, nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio kukuti chani? Okulinji, tikudalira inu, okulinji.